We tamusewo tamusewo ndikhukhuwulila oli khusongola mweshina basi bukula khasani khabimba khusonga okhwokho ni shikombe shemunywelakho khusongo utsetse obisinge nobikobosekho mundusakho bunyalu bwenywe ango ano buwunyisa inyeni lishe ate nga ikora mumetsi ishi Bunyalu buli sawa. Connecting, connecting. Wambuliye? No. Eh. Eh, shina ukhundangulaka pandisese ankosi isimubele ninaye musisenge eyoyo nga mukhung'ona kamasanyalasi Connecting, ambele connecting. silingi nakula switi ta naliye weweyo naliye mba naliye weweyo Aha, ari ukhumbolela engolewo silisa lunwa lwowolwo. Ish. omayi alinga ng'onele kamasanyalazi aryo papa noukulile tv Ah, wanawe silisa lunwa ukhundeba binani byenebyo. waluvela wilama nuve opapa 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 Shina. opapa Shina. opapa wesa ukhawukulile tv nasembona ukatuni Wabonakho kamasanyalazi ango ano nono morimba kuli e-TV. ukulile ukulile tv bandi bandi ulile kamasanyalazi Ori shina? onayi bandi bandi mayi bang'onele kamasanyalazi Wa? ni ni anko mu musisenge tawe Mushisenge nga mawo bakhung'ona kamasanyalazi? Ano khulikho ni kamasanyalazi? Umungwanyi. Shina. Umungwanyi. Bayaya shina wangukula oryena. Mube mukhung'ona masanyalazi shina kesi umwana akhukanikha? Bayaya ngukula ne burafuri nakholela shina. Nani sube naye mushisenge? Nolwana olwo balaye munwa ngenyeni lupi nanu byesi wama khubolela papa. alisanaze uloma papa abukulile tv mbona holele bubi Umwana byesi akhuloma bitufu. Bayaya. Pokoto lye witsile yanga khukhureba. Ali namubona ninyondo namulome eh. Ora ali ninyondo yitsa mushisenge mung'onelekho shitanda. Ora kukora shitanda shikhupa liyombo kwikwi kwikwi. Nani nabisinyikhane shonyene bayaya. Can it happen? Ururerere pokoto khukhung'onela shitanda? Wabolele umwana ori aye mukhung'ona kamasanyalazi masanyalazi shina? Mbari umwana ayi mulomele endi ndi khung'ona kamasanyalazi ngali nibirebo bikali. Aise, omukhasi yu wangonyawo. Bayaya. Hey, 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 Bayaya. hey. Umugwanyi. Eh, shasi ndikhubola niyo shitufu. Weta musewo. Umundu mwene abafana arye. kandi kusani kwaleya ta Aha. kukumali kuli ti Aha. kuli ni chimisiya khumukhono ni khubichele Aha. ngate kuli ni kamani ya papa kuli ni sifuba sahabi